Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpring se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, India ni phathar tongnai Bangla haktor, Myanmar haktor, joto Kaubru khupo no naisao ye tongnai rao no tini nang thing yo khupo kta tuibimo khe bo se. Chung si yo miya wo Khowai district, 43 mile hing ye naima zaga wo keha chrai bsa no phrehthaih ye bumtom baihkhouh ri ye, abo khe makhong manoi sonaima makhong se. Abo bai khe brekhe brekhe phrehthaih mi hing khe, abo apheih chrai khe nougkha borsi douh kaha. Bini mma bai pal khe tuiku ye tonglai mi. Akhe abo brao ni tuikuthai khe lama burkong wo khe ye khe ye tong ou. Abo lama burkong wo khe ye tongmo bai khe ye, mma pho no tuiku ye tong ha. Akhe abo khe para bsing yo thanngmo lama se, gari rao pho, makhong rao pho no asuh bisi laiso thanngphai ong ya, kom se. Abo ni bsing yo abo tuiku lai ye brao ma sangnoi tongmo ni bsing yo, mma tui khausa ye ku ye tongmo ni bsing yo, bsala khe lama, abo tuikuthai bu lama omo dei khe ye, aro tuiku tongmo se abo dei khe phai ye, phreh hoih yag mi se. Abo phreh hoih yagmo ni details chung tre para mmung, kma mmung, 43 mile hingmo ni bsing yo pho para mmung tongphi ou. Chini Tuiksoma region ni YBA ni dei khe chung taha srai srai khe khnalai na hing ye nang joto no ma siri phi mi se. Joto no kma hing ye nai, chung saja kaham pho hing di, sarui kaham pho hing di. Are pho bo nouhkhong baoh le sarui pho hamya, saja pho hamya. Tini hing ma sal, ma hing sing khe chini takhu. Tini yo miya phuh wo chung incident nuh ou, bo Belaidon para, 43 mile hahsoing phaimo sisa, boro wo bini bsala keha, kma hing ye nai soi, pa 6 bosor. Tini yo mma tuiku tong thing yo, bsala khe thung tong mi, abo thung tongmo ni somoi yo keha gari phai ye, bini sahka dei mal sa ye, mkhrouh pehkhau ye, tini yo sa ni lam hamya khe ye, bumtom side dei khe ye, tini kma hing ye nai brouh mnusu no soya khe khe khuinang thanng mi. Khe akhumo ni baoh bandra wo tini yo chung bo Tuiksoma region ni YBA, tini yo ang vice president ni sab yo phai ye, tini yo bo nouhkhong ni brouh no ang loge ri ni phai ou. Ma hing sing khe joto no chini YBA ni deing yo kau kchaih ni mchumo le. Tini yo bodei phuh ni somoi yo chung chini bo takhu, bo no chung somoi ri nai brao ni nouhkhong wo. Tini yo abo no kaham khe bichar mai mani baoh bandra wo, justice kaham khe mai mani baoh bandra wo chung brang thing yo loge ri nai. Ma hing sing khe, tini yo chung rangkhou poicha abo dei ma nangkhruh mai ya pho, tini yo jati ni samung tang thing yo chung YBA ong ye tini yo bodei khe mani somoi yo chung bahchalai na. Tini chung nuh tong ou brao ni nouh abosta, akhe abo thoi mmang pho se souhphai ya khou. Tini yo Teliamura wo postmortem khe yagmo se taoh jora lasing pho souhphai ya khou. Taoh wo 3ta kanaima somoi ong ye tong ha. Akhe mi phai di chung joto YBA, sudu YBA thaoh ya mani tini yo chini joto jati, somaj, chudri somaj de, sungrungma de, joto suhu, biusku de, je chung tongnaima chini Bru jati ye brang, Bru jati ni ong ye brang ni nouhkhong wo chung bahcha na hing ye ang kau ma kchaihma ong ou. Akhe mi betha khe sanai le, mai ha nai, asuh khe sanaima kauthaoh ou, khaphang bsing yo muhtoi krai ou, tma hing sing khe, chrai kaham betha khnamo dei khe betha, lekha pho no krung hing ye khna wo abo chrai no. Akhe mani baoh bandra wo chung, ang kau sa ni mchumo, akhe kau kchaih ni mchumo le joto chini YBA, chini Young Bru Association rao chung joto chini Tuiksoma ni ong ye chung bahcha na, brang ni nouhkhong wo chung loge ri na. Khakchang ha joto no. Khakchang ha joto no nang khnalai khna details bo ni dei khe ye YBA rao, tini bari khe kha samo ni baoh panda wo joto Bru ni NGO rao no pho no pal saing hing ye bung kau kchaih ou. Ang bai buskang wo video kta mai sanai ni baoh panda wo nang Rajaha ni Khupo channel bai khe nang krung ye tong di.